Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Ratusan relawan pemadam kebakaran di Banjarmasin memenuhi lokasi kebakaran nang menewaskan salah seorang petugas relawan wayah bertugas melakukan pemadaman di pergudangan pecah belah Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, malam Minggu 2 November 2024. Relawan pemadam beserta keluarga korban melakukan doa serta menaburkan kembang di lokasi korban Muhyiddin nang tertimpa reruntuhan di bangunan tersebut, kamarian Rabu 6 November 2024. Ratusan relawan pemadam kebakaran di Banjarmasin memenuhi lokasi kebakaran nang menewaskan salah seorang petugas relawan wayah bertugas melakukan pemadaman di pergudangan pecah belah Jalan Belitung Darat, Banjarmasin Barat, malam Minggu 2 November 2024. Relawan pemadam beserta keluarga korban melakukan doa serta menaburkan kembang di lokasi korban Muhyiddin nang tertimpa reruntuhan di bangunan tersebut, kamarian Rabu 6 November 2024. Koordinator kegiatan, Iwan, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan bela sungkawa nang mendalam terhadap salah seorang relawan pemadam kebakaran nang telah gugur wayah menjalankan tugas kemanusiaan. Iwan menyatakan terima kasihnya kepada sabarataan relawan pemadam kebakaran wan warga nang turut membantu memberikan donasi kepada keluarga korban. Iwan berharap musibah ini kada terjadi lagi. Untuk tabur bunga hari ini sebenarnya kemarin tanggal 4 sudah ada rencana dari pihak keluarga. Artinya kan kita siap untuk membantu, untuk mendampingi, dan kita koordinasi kepada penduduk setempat juga, Ibu Nunuk dan kawan-kawan dari Red Bar Banjarmasin Barat. Ternyata kawan-kawan juga mendukung dengan kegiatan tersebut. Karena kan korban ini gugur dalam tugas pada saat membantu terjadinya kebakaran hampir memakan waktu 18 jam lebih. Nah, jadi mungkin karena informasi ini sebenarnya niat kami hanya dari pihak keluarga beserta pemadam-pemadam terdekat di sini. Ternyata informasi ini bocor, didengar oleh relawan-relawan lain. Ternyata kawan-kawan banyak mendengar dan siap untuk mendampingi juga. Luar biasa antusias kawan-kawan karena solidaritas sesama relawan yang gugur dalam tugas sangat tragis. Jadi menurut informasi dari pihak keluarga, korban mengalami pada saat saksi menjelaskan tertindih reruntuhan dan sempat dievakuasi kawan-kawan ke rumah sakit dan menderita patah tulang rusuk dan di bagian kepala memar menurut informasi medis dan informasi dari keluarganya. Akmal, kakak korban, menyatakan terima kasih kepada sabarataan relawan pemadam kebakaran nang telah turut mendoakan serta menabur kembang gasan almarhum adingnya nang telah meninggal wayah menjalankan tugas. Ulun mengucapkan ribuan terima kasih, ribuan terima kasih banyak. Apa? Terima kasih banyak banar tuh nah sagan relawan-relawan nah yang hadir di sini tuh nah, mendoakan ading ulun nih, mudah-mudahan pahala lah sagan bubuhan relawan-relawan yang di sini nih membantu ading ulun nih. Kalau ading pian tuh memang sering turun anu kah? Inggih, kalaunya pasti turun itu kalau mau apa ada api itu pasti turun. Sebelum kejadian, pian ada sempat terakhir komunikasi dengan ading pian tuh, ada bepander atau apa? Paling terakhir tuh kami terakhir tuh pas mabar, jam 8 malam tuh mabar, pas gak kada lawas tuh tiba-tiba mereka di mendengar api itu langsung Langsung aja. Langsung berangkat langsung. Sebelum kejadian ada sempat ada misalkan kayak ada pesan apa kah atau bepander apa terakhir yang tuh kayak pas sore itu Jadi kah handak masaki putus ayam ya kayak itu. Jadi jar ulun besok aja jar ulun, esok aja tuh nah jar ulun. Kena esok ditukarakan ke Pasar Hanyar jar ulun. Imbah tuh ayu aja. Kena dihadangi lah jar ulun, makan aja masakan aja. Masakan jangan amis ya. Itu terakhir.